Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт алгыстаах санаабытын күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ илдьиттибит. Үмит үтүө хасырдананы булуохтун күндү республикабыт олохтоохторо бука баргытыгар эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Үүммүт саҥа күн үтүө түбүктэрдээх буоларгар баҕарабыт уонна куруутун даҕаны сырдык санаанан эһиги салайтара сырыттаххытына күҥҥүт ситиһиилээх, олоххут дьоллоох буолуоҕа. Оннук. Бүгүн балаҕан ыйын 14 күнэ Саха национальнай көрдөр компания күөх экраныгар саҥа күн биэрии үлэтин сахалыы түһүмэҕэ үлэтин саҕалаата уонна бу сырдыгын кытта Ньургуяна Ботуева уонна Амор. Эһигини кытта бу неделя устата бирге бар буолуохпутунан биһигиннин бирге болу. Оннук. Бүгүн оттон эпипи курдук балаҕан ыйын 14 күнэ саҥа неделя саҕаланна. Бэнидиэнник. Онуттан халындары эргиэн көрдөххө бүгүн. Ол эбэтэр бүгүн Сэмэнэп таҥары күнэ буолар. Мантан лата мас сэбирдэх таммалыыр уонна кыралаан биһиги кыстыкка бэлэмнэнэбит. Оннук. Онуттан бу күҥҥэ араас сылларга туох били чахчылар түгэннэр буолан ааспыттарын эһиэхэ билин кылгастык биһиги этэн аһарбытын көҥүллээҥ. 1812 сыллаахха Наполеон армията Москваҕа киирбитэ. 1896 сыллаахха Петр Лесгав көҕүлээһининэн Петербургка эт-хаан өттүнэн иитии салайааччыларын баспытааталларын курстара аһыллыбыт эбит. Билигин Лесгав аатынан физическэй культура института үлэлиир. Оннук. Уонна 1896 сыллаахха Санкт-Петербурга телеграфное агентство үлэтэ саҕаламмыта. 1973 сыллаахха Керчь уонна Новороссийск куораттарга герой аатын иҥэрбиттэрэ. 1847 сыллаахха нуучча электротехнига дуговой лампаны айбыт Павел Яблочков. 1932 сыллаахха телевидение диктора СССР народнай артыыһа Игорь Кириллов бүгүн күн сирин көрбүтэ. 1980 сыллаахха биллэр омук ырыһыта Эми Уайнхаус төрөөбүт күнэ. Уонна биһиги Сахабыт сиригэр 1906 сыллаахха саха народнай суруйааччыта Дмитрий Конович Сивцев Суорун Омоллоон бүгүн күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ буолар. Оннук. Итиэн оттон бу сүрдээх үчүгэй күһүҥҥү ураты күҥҥэ күн сирин көрбүт эдэрдиин эмэнниин биһигини көрөр көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ букваргытыгар төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт доҕоттор. Ситиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Уон оттон биллэн турар саҥа үүммүт күҥҥэ биһиги аан маҥнай тугун тириэргибитий? Оннук күн, дьыл туруга. Оннук. Салгыы күн дьыл туругун истиэххэй. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8-9, күнүһүн 11-14, илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6-9, күнүһүн 12-22, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-13, күнүһүн 20 градус сылаас буолуоҕа, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5-8, күнүһүн 12-14, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 8, күнүһүн 10, Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 5, 11 градус сылаас, күнүһүн 12-13, Халыман диэки улуустарыгар сарсыарда 5-8, күнүһүн 7-10, Дьааҥы улуустарыгар сарсыарда 4-5, күнүһүн 7-12, Хотугулуу арҕаа улуустарыгар сарсыарда 2-8, күнүһүн 8-12 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас, салгын баттааҕына 752 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 50 метр түргэннээх тыал үрүөҕэ. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 13-15 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит буһастырды биһиэхэ иһитинэллэр. Дьэр ити курдук күһүҥҥү күлүмнэс күннээх олус сылаас Ылааҥы күннэр күн саҕаламмыттарынан, буола туралларынан эһиэхэ тиийсиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оннук. Онотон бүгүн, бүгүҥҥү күҥҥүт сойбот сонун, кэрэ кэпсээн кэһилэн истиҥ сыһыан сылаас мичээр эһиэхэ куруутун баар буоллун. Бу кэлэр балтараа чаастаах биһиги биэриибитигэр бүгүн биһиги Ньургуйаанын кытта эрэлээктэрбитин кытта эһиэхэ сүрдээх интэриэһинэй холбонуулары, интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолуохтар. Онон биһини кытта кыаллар буоллаҕына бииргэ буолуҥ. Онута күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн уонна үлэ киһини киэргэтэр диэн биһиги сыаллаах, соруктаах, этиилээх биһиги бүгүҥҥү эфирбитин эһиэхэ анаан ыытыахпыт. Оннук. Күн бэҕэһэттэн бу куоры билэрбитинэн Юргена Хахабыт сиригэр быыбар күнэ буолан ааста дии. Онон бу саҥа үүммүт күҥҥэ мин хэрэдэхпинэ дьон үксэ быыбар барыллаан түмүктэрин, хайда быһыылаахтык ааспытын интиһэргиир сураһар буолуохтаахтар. Маныаха биһиэхэ бу хонуҥҥа ыалдьыттаахпыт. Ол курдук билигин биһиэхэ Саха Республикатын киин быыбардыыр хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Алексей Михайлович. Михайлович Ефимов быһа сибээскэ холбонуоҕа. Ол курдук скайпынан билигин биһиги Алексей Михайлович Ефимовы кытта холбонобут. Холбонобут. Алексей Михайлович, үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран, биллэн турар быыбар күнэ ас этэҥҥэ ааспытынан эҕэрдэ буолуохтунун, оттон бу сарсыарда биһиги көрөөччүлэрбит интиһэргииллэр буолуо. Билигин түмүктэр биллэллэр дуон, оттон хайда быһыылаахтык быыбар күнэ ааста, баһаалыста тыл эйиэхэ биэрэбит. Махтал. Биллэрин курдук бэҕэһээ балаҕан ыйын 13 күнүгэр Сахабыт сиригэр барыта 30 улууска уонна Дьокуускай куоракка араас таһымнаах выбордар буолан аастылар. Ол курдук уопсайа бүттүүн куоластааһын күнүгэр Сахабыт сирин үрдүнэн 101 муниципальнай тэриллиигэ 228 быыбардыыр хампаанньа ыытылынна. Холобур, тэннээн көрдөххө, былырыын бу бириэмэҕэ эмиэ бүттүүн куоластааһын күнүгэр 57 эрэ быыбардыыр хампаанньа ыытыллыбыт буоллаҕына, онон тэннээн көрдөххө, быйылгы быыбар быдан далааһыннаах буолла. Саха сирин олохтоохторо быйыл балачча көхтөөхтүк кытыннылар, былырыыҥҥыта көхтөөхтүк диэххэ наада. Уопсайа барыта 172 тыһыынча киһи быыбардааччылар спектра киирбититтэн 78 тыһыынчата быыбарга кытынна. Ол эбэтэр кыттааччы ахсаана 4,1 сыалай сэттэ дэһээтэй бырыһыан буолла. Былырыыҥҥы, онон тэннээн көрдөххө, былырыыҥҥы быыбарга 28 сыалай 8 дэһээтэй бырыһыан кыттыбыта. Быыбарга мэлдьи буоларын курдук Амма, Уус Алдан улуустарын олохтоохторо көхтөөхтүк кытыннылар. Онтон нэһилиэк таһымыгар ылар буоллахха, Уус Дьааҥы улууһугар Тумат нэһилиэгин олохтоохторо 73 бырыһыан киһи быыбарга кытыннылар. Амма, Сунтаар уонна Хаҥалас улуустарыгар эһи билэргэ курдук бу үс райоҥҥа улуус баһылыктарын быыбардара ыытылыннылар. Аммаҕа кыахтаахтык кыайда, бу билигин даҕаны Амма улууһун баһылаан баһылыга Николай Архипович Архипов кини талылынна быыбарга кыайан барыта кини быыбардааччылар 56 сылай 96 хуотай куоластарын ылла. Бу манна кыттааччы ахсаана 73 сыалай 3 суотай бырыһыан буолла. Онтон Сунтаар улууһугар эмиэ билигин үлэлии олорор, баһылыгынан үлэлии сылдьар Анатолий Васильевич Григорьев кыайда. Кини 86 сылай 83 суотай бырыһыан куоластарын, быыбардааччылар куоластарын ылла. Манна барыта быыбардааччылар 57 бырыһыаннара кытынна. Оттон Хаҥалас улууһун ылар буоллахха, Хаҥалас улууһугар кыайыыны ситистэ Олег Валерьевич Иринеев. Киниэхэ Хаҥалас быыбардааччыларын 55 сылай 95 сылай бырыһыан куоластарын биэрдилэр. Быыбарга Хаҥалас быыбардааччыларын 45 бырыһыана кытынна. Онон бу үс улууска баһылыгынан бары Биир ньыгыл Россия турарбыт кандидаттара кыайдылар. Оттон Дьокуускай куорат ылар буоллахха, Дьокуускай куоракка сэттис нүөмэрдээх биир мандаттаах киин уокурукка куорат дууматын депутатын талыы буолла. Бу саҥалык быыбарга Дьокуускай куоракка баар 117 быыбардыыр участоктан алтата үлэлээтэ. Хамалык быыбар диэн биһи болдьоҕун иннинэ босхоломмут мандаакка ыытыллар выбордары ааттыыбыт. Оттон нууччалыыта дополнительные выборы диэн. Выборга кыттыбыт кандидаттар көхтөөхтүк агитационнай линия ыыппыттара. Санатан эттэххэ, манна регистрацияны сэттэ кандидат ааспыта. Кинилэртэн биэһэ политическай партиялар туруорбут дьонноро уонна икки киһи бэйэни туруоруу бэрээдэгинэн, ол аата самовыдвиженецтар кыттыбыттара. Быыбарга 27 сыл 97 хуотай быыбардааччы кытынна. Барыллаан түмүк көрдөрүүнэн Биир ньыгыл Россия партия кандидата Лена Николаевна Афанасьева инники күөҥҥэ таҕыста. Кини быыбардааччылар 47 сылай 2 хуотай бырыһын куоластарын ылла. Онтон Сиэрдээх Россияттан турбут Владимир Федоров быыбардааччылар куоластарын 4-2 хуолай 4-1 сотай бырыһыаннарын ылан иккис миэстэҕэ таҕыста. Да. Онтон улуус таһымыгар ыытыллыбыт быыбар депутаттар быыбарданылар буолха миэттэн бу барыта самалык быыбардар, дополнительный быыбардар. Онно уопсайа 10 мандаакка 124 кандидат кииристэ. Былааннаммыт быыбар барыта буолла. Онон буолла 10 мандат болдьоҕо босхоломмут буолла, олор бары туһааннаах кандидаттарга тигистилэр. Ол курдук Үөһээ Халыма, Үөһээ Дьааҥы улуустарын представителлээх органнарыгар биирдии, Өймөкөөн улууһугар түөрт, Таатта уонна Томпо улуустарыгар иккилии депутат талылыннылар. Талыллыбыт депутаттар ортолоругар Биир ньыгыл Россияттан биэс киһи, ЛДПР-тан уонна Сиэрдээх Россияттан биирдии киһи уонна бэйэлэрин туруоруммуттар үс киһи бааллар. Оттон поселениелар, ол эбэтэр куораттар, бөһүөлэктэр, нэһилиэктэр таһымнаах быыбардары ылар буоллахха, бу манна нэһилиэк быыбардарын дуоһунастарыгар барыта 103 быыбар буолла. Онно барыта 330-тан тахса кандидат күрэхтэстэ. Уонна ити иһигэр түөрт улуус киинин баһылыктара талылыннылар. Алдан куоратын баһылыгынан Александр Бугай талылынна, Бэрдьигэстээххэ Алексей Аргунов, Ытык Күөлгэ Егор Павлов, Покровскайга Петр Гермогенов талылыннылар. Барыларын биир Ньыгыл Россия партия туруорбут дьоно. Ити Алексей Аргуновтар уратылара ити билигин даҕаны бары үлэлии олорор баһылыктар кыайдылар. Так, онтон поселениелар таһымнарыгар муниципальнай тэриллии представительнай органы депутаттарын талыыга 116 быыбар кампанията буолла. Бу балартан 101 самалык быыбар, манна барыта 1047 мандат иһин 1700 кандидат кииристэ. Быыбарга барыта 265 участоктааҕы быыбар хамыыһыйата үлэлээтэ. Быыбары тэрийэн ыытыгыллыбыт бары коллегаларбар мин махталбын тириэрдэбин. Кинилэр сокуон хараҕынан халбаҥнаабакка тутуһан, хас биирдии быыбардааччы куолаһа учуоттанан, чахчы норуот талбыт дьонун бигэргэттилэр. Быыбар хамыыһыйатын сүрүн соруга куоластааһын түмүгэ кырдьыктаах буолуутун хааччыйыы, Сокуону кэһии тахсыбата уонна быыбар хамыыһыйаларыгар улахан үҥсүү-хаҥсыы киирбэтэ. Быыбар хамыыһыйатын партиялар уонна кандидаттар анаабыт 796 кэтээн көрөөччүлэрэ көрдүлэр уонна республика уопсастыбаннай балаататын 133 кэтээн көрөөччүтэ эмиэ бу быыбарга кэтээн көрдүлэр. Манна даҕатан эттэххэ, быйылгы быыбар аан дойду үрдүнэн Коронавирус дьаҥа хамсыга туран, урукку сыллардааҕар ураты уустук балаһыанньаҕа ыытылынна. Куоластыыр учаастактарга быыбары тэрийээччилэр уонна быыбардааччылар доруобуйалара ханнык да куттал суоһаабатар, туох баар сөптөөх условия тэрилиннэ. Бу манна быыбар хамыыһыйалара олохтоох былаас улахан көмөнү оҥордо. Алексей Михайлович, ага. Махтанабыт бу хас сирде биһиэхэ холбоноҥҥун ити курдук түмүктэри иһитинэрбиккэр. Сиһилии иһитиннэрбиккэр, кэпсээбиккэр өссө төгүл махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Оны биллэн турар бу түүн устата эһигэ күскүллээх олохтоох отонон эһиэхэ ситиһиилэри, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук биһигини кытта бу сарсыарда скайпынан быһа сибээскэ киин быыбардыыр хамыыһыйа председателэ Алексей Михайлович Ефимов бу сарсыарда биһиэхэ бу быыбар күнүн түмүктэрин сырдатта. Салгыы билигин биһиги сарсыардааҥҥы Сонуннары кэпсиибит. Оннук, онуннарга тохтуохай. Биллэн турар бэһэ Нюрбианаттан бу Дьокуускай куорат 300 сахан туолла дии. Төрөөбүт күнүн туолла. Оттон буоларын курдук үгүс тэрээһиннэр быйыл биһиэхэ буолбатылар. Биллэн турар бу эпидемиологическай балаһыанньанан сибээстээн улахан тэрээһиннэр барыта 2021 сылга көһөрүлүннүлэр. Онон бу күҥҥэ сиэттэрэн Дьокуускай бытыар саҥа Сардаана диэн 203 микрорайоҥҥа уһуйаан баар буолла. Итиэннэ Дьокуускайга Юрий Гагарин атын аатынан култуура уонна аныгы искусство киинэ арылынна. Бу туһунан этэр буллахха киин тутуута 2017 сыллаахха художественный уонна чааһынай кыттыгас ньыматынан саҕаламмыта. Бэдэрээччигинэн ВИЗ компаниялар бөлөхтөрүгэр киирэр газ энергомонтаж тутуу компанията буолар. Саҥа киин аһаҕас уруоктары, маастар-кылаастары, кулууп уонна куруһуоктар үлэлэрин, айымньылаах көрсүһүүлэри уонна мультимедийнай быыстапкалары тэрийэн ыытар буолуоҕа. Онтон бу Саха сиригэр авиация, авиациятын түмэлэ тэриллиэҕэ, маны тэҥэ иһинэн уонна араас илииннэн оҥоһуктарынан дьарыктанар кэрэ аҥардарга ананар коворкинг үлэлиэҕэ. Дьокуускайга бэҕэһээ ону тэҥэ Кыайыы пааркатыгар стелла оҥоһулунна. Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүнэн уонна Улуу Кыайыы 75 сылынан тутулла турар Кыайыы пааркатын киин эбийиэгинэн буолуохтаах стелла үөрүүлээх аһыллыыта балаҕан ыйын 13 күнүгэр бэҕэһээ буолан ааста. Оннотон сонуну халгыы халгыбыт ол курдук үөһэ бил улууһун бары үрэх кыһалара балаҕан ыйын 13 күнүттэн эпидемиологическай балаһынньанан сибээстээн дистанционнай көрүҥҥэ көстүлэр. Бу туһунан улуус суһал штаба иһитинэрэр улуу иһигэр оскуола оскуолалар, уһуйааннар, өрүстүктээҕи лицей-интернат уонна улуустааҕы техникум. Ону тэҥэ Үөһээ Бүлүү улууһун бары үөрэх кыһалара балаҕан ыйын 13 күнүттэн Саха сиригэр быыбар кэмигэр кэһии тахсыбата. Ол курдук 228 быыбардыыр хампаанньаттан Хаҥаласка, Сунтаарга уонна Аммаҕа улуус баһылыгар быыбар буолла. Маны сэргэ 103 нэһилиэккэ баһылык, 6 оройуоҥҥа уонна 116 нэһилиэккэ дьокутаат. Эрэгийиэн киин быыбардыыр хамыыһыйата тааска иһитиннэрбитинэн быыбар кэмигэр кэһии тахсыбата. Саха сиригэр 228 быыбардыыр хампаанньа баар, 6 иннинэ 12 сылай 1 тыһыынча киһи куолаһын биэрбитэ. Быыбар кэмигэр кэһии тахсыбата диэн иһитиннэриигэ суруйаллар. Тэттик онуннар бу сырдети курдуктар бу онуннары биһи компаниябыт сайтыттан итиэннэ бу эдэр саас хаһыат сайтыттан ылбыт. Оннук. Уон оту бу сырда үгүс көрөөччүлэрбит биллэн турар, күн-дьыл туругун истэн, история биир күнүн билэн, сулустар сүбэлэрин күүтэр кэтэһэр буолуохтаахтар. Онон билигин салгыы биһиги гороскоп көрүөхпүт болҕойон, баһаалыста. Хой бэлэлээхтэр. Эн кыраттан да үөрэриҥ бу олус үчүгэй өрүт. Чугас киһигин кытта аһаҕас кэпсэтии баар буолуо, кыра бэлэх оҥорон доҕотторуҥ сүргэлэрин көтөх. Күҥҥүн сынньалаҥнык ытар. Оҕус бэлиэлээхтэр. Сүрэҕэлдьээбэккэ эрэ ылсыбыт үлэҥ ситиһиини аҕалыа, баҕа санааҥ туоларын туһугар бары сыраҕын уур. Дьиэ кэргэҥҥин кытта иирсээҥҥэ киирэ сатаама, сорох ардыгар санааларгын аһаҕастык эппитиҥ ордук. Игирэлэр ханна да бар, эйигин бу күн үөрэ көрсүөхтэрэ. Эн интэриэһинэй сэһэргэһээччи, ханнык баҕарар хампаанньаҕа бэйэ киһитэ буолуоҥ. Күн икки саҥарыгар хомуллуулаах буол, киирэр этиини болҕойон иһит. Араак бэлиэлээхтэр, сүрүн сыалларгын ситиһэргэ тоҕоостоох күн, инники олоҕун сүҥкэн былааннарыҥ олоххо киллэрэн саҕалаа. Үлэҥ таһаарыылаах буолуо, дьону сөптөөхтүк салайыаҥ, харчыгын көрүнэн тутун. Хахай бэлиэлээхтэр, кыһалҕаҕын барытын бэйэҥ быһаара сатаама, чугас дьонуҥ көмөлөрүттэн аккаастаныма, сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэни умнума. Кыыс бэлиэлээхтэр кэпсэтиилэр үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ сыһыаны харыстыыр туһуттан сорох ардыгар төннүү оҥорор ордугун өйдөө. Күүскүн уохун харыстаа, эт-сиин үлэтин атын күҥҥэ көһөр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Тус олоҕуҥ достул эйэр чинчилээх, соҕотох сүрэхтэр сотору кэминэн олохторун аргыһын көрсүөхтэрэ. Көртөн-нартан туора турума, чөл олоҕу тутус. Дьүһүнү, бодону тупсарар араас дьайыылары оҥоруоххун сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр. Сыыһа хардыы оҥорор куттал баар, онон сэрэхтээх буол. Чугас дьоҥҥун хомотума, эрдэ былааннаабатах айантан туттун, инники сынньалаҥҥын толкуйдан, табахтыыр дьон табаххытын быраҕын, спордунан дьарыктанар хайа да түгэҥҥэ туһалаах буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр, бу күн бүтэр үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрүмэ, үлэҕин үллэрэ үөрэн, интэриэһинэй көрсүһүү баар буолуо, бастакы санааҕар эрэн, үп-харчы боппуруостарын күн бастакы аҥарыгар быһаарыста. Чубуку бэлиэлээхтэр, олус ситиһиилээх күн күүтэр, күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, Үгүс үөрүү баар буолуо, тус олоххун уларытар санаа баһыйыа, бу күн эйиэхэ барыта табыллыа, сулустар эн өттүгэр буолуохтара. Күрүлгэн, сыаналаах иһитиннэрии киириэ, эн саныыр киһиҥ эйиэхэ истиҥ сыһыанын, иһирэх иэйиитин арыйыа. Доруобуйаҕын көрүн, ордук болҕомтоҕун аһыыр аскар уур. Балыктар, күн бастакы аҥарыгар долгуйуу, кыра айманыы баар буолуо. Үгүһү толкуйдуоҥ, ырытан көрүөҥ. Бэйэҕэр тугу эрэ уларытар санаа киириэ, ол эрэн барыта оннун булуо, сүргэн көтөҕүллүө. Бу күн үчүгэйдик сынньан диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьэрэ, ити курдук биһиэхэ бүгүҥҥү балаҕан ыйын 14 күнүгэр сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин болҕойон иһиттибит. Бука барыгытыгар таһаарыылаах олус диэн үгүс үтүө түгэннэрдээх күннэри баҕарабыт. Бүгүн балаҕан 14 күнэ ити курдук этэн аһарбыппытын курдук Сэмэнэп күнэ. От үлэтэ сүрүннээн бу күн бүтэн, ыаллар кыдама сууйута диэн алаадьы буһаран сииллэр, сайылыктан кыстыкка көһүү саҕаланар. Бу күнтэн балаҕан ыйын сүрбэ бэһис күнүгэр диэри кэм күһүн үгэнэ дэнэр. Айылҕа алтан көмүс аалыытынан симэнэр, кураанах кус маассабайдык төннөр. Халлаан сайыҥҥылыы сылаанньыйар, ону дьахтар быттанар кэмэ дииллэр. Улаата улахан түбүктэрэ бүтэн, ыаллар кыстыкка бэлэмнэнэн дьиэлэрин-уоттарын өрө тардыналлар, сууйаллар, сотоллор, хотоннорун сыбыыллар. Сүрбэ бииристэн сырдык уонна хараҥа тэҥнэһэр, түүн баһыйан барар, онон күн-дьыл хонугунан ааҕыллар буолар. Былыргынан эттэххэ, эргэ дьыл саҕаланар диэн. Оннук. Онотон бүгүҥҥү ити курдук бэлиэ күнүнэн биһи көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ сөтүгүл эҕэрдэ. Онотон бука диэн хэрийдэххэ, бу өрөбүллэргэ дии. Бу өрөбүл күннэргэ оттон хас саха киһитэ сайыны быһа оҕотун курдук бүөбэйдээбит оҕуруотун, аһын, хортуоппуйун, дьэ хостуу үлэ-хамнас олох үөһүгэр сылдьар буолуохтаахтар. Оннук. Онуттан бу ситимнэргэ даҕаны киирэн көрдөххө, дьоннор хортуоппуй хомуйбуттарын үгүстүк хаартысканнан үллэстэллэр. Ким эрэ 200 эрэ хортуоппуй ылбыт, куул хортуоппуй ылбыт буоллаҕына, кимнээҕэр тойотучаннан, төрдөн дьулу куулунан хомуйаллар дии. Онуттан билигин биһиги Салгыы ото бу хомуур туһунан кэпсэппитчэ билигин биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһугар көтөн тиийэбит уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын салайааччыта Иннокентий Гурович Семеновы кытта биһиги билигин холбонобут. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хомуур үлэтин туһунан биһиэхэ Иннокентий Гурович кэпсиэҕэ. Үтүө сырдына. Үтүө сырдына. Баһаалыста тылы эхэ биэрэбит. Иннокентий Гурович, хайдаҕай хомуур үлэтэ быйыл эһиги улуускутугар? Биһи улууспутуттан хомуур үлэтэ номнуо күүскэ бара турар. Ол курдуктан бурдукпут хомуура биһиэхэ бүппүтэ. Бары билэргэ курдук биһи улууспутуттан кураан буолан үүнүүбүт олус мөлтөх этэ. Ол курдуктан биһи бурдукпутугар эмиэ оҕуста диэн бэлиэтиибит. Ол курдук биһи 1105 гектары ыһыылаабыт буоллахпытына биһи хомуйдубут 1134 гектары. Бу оттон кураан буолан бурдугунан хомуйбаккабыт кормовойга көһөрүүбүт буолар. Ол курдук биир гектартан биһи баара-суоҕа 6 эрэ сентнери хомуйдубут улуус үрдүнэн бу урукку көрдөрүүттэн олус кыра буолар диэн. Ону таһынан бу хортуоппуйга үлэҕэ күүскэ киирдибит. Күн бүгүн биһи 95 гектар хомуйдубут, уопсайа 637 гектар хомуллуохтаах. Маннаттан биирдии гектартан 72 сентнери хомуйан олоробут. Биһиттэн бэйэбит прогнозтаан олоробут 6300-тэн тахса тоннаны хомуйуохтаабыт буоллахпытына биһи прогноз быһыытынан 5500 эрэ хомуйуох курдукпут. Мана оттон эттэххэ бу пандемия даҕаны күүскэ мэһэйдээдэ арыы бытаатта диэххэ наадалаах. Ол да буоллар биһи тэрилтэлэринэн бэйэбит бу нэһилиэнньэбит таханнар пугуотунньуктаан таһым бит кэмигэр хомуйуохпут. Күммүт дьылбыт олус бэркэ туран биэрдэ. Ону таһынан оҕуруокка хомуурга эмиэ кыралаан киирэн эрэбит. Оҕуруот аһын биһи 162 гектарга хомуйуохтаахпыт. Күн бүгүн 26 гектары хомуйдубут. Манна 1 гектартан 105 эрэ сентнер кэлэ турар. Ол эбэтэр 491 тоннаны хомуйдубут. Биһи прогнозтуубут 2 аҥаар тыһыынчаны хомуйар. Хомуур туһунан кылгастык иһитиннэрдэххэ инник. Аха, дьэрэ Иннокентий Егорович, отто билген биһиги көмүс күһүммүтүгэр үктэнэн олоробут, сотору кэминэн томороон тымныылаах кыһыммытыгар үктэниэхпит. Онуоха дьэ эһиги улуускутугар кыстыкка киирии бэлэмнэнии хайдаҕай уопсайынан былааҥҥытын иин ситистиит туо? Биһи кыстыкка киирэр эмиэ үлэ бөҕөтө бара турар. Ол курдук оттон хаама хүрүн ыһылбыт аһылыкпыт буолар. Бу кыстыкка сүһүрдү ыһылгыбытын былааннаммыт төбөбүтүн иитэрбитигэр. Ол курдук биһи отут төдөн тыһынча былааннаах буоллахпытына 38 тыһынча тонна от оттоотубут. Ол эбэтэр биһи от иннинэ былаан прогнозтаабыт объемутутан аһары бардыбыт диэххэ наадалаах бу нууччалыы эттэххэ. Ол курдук оттон биһи иҥэмтэлээх ато сочнай нууччалыы сочнай аһылык бэлэмнээтибит тыһынча тахха тоннаны 105 тонна сенаж бэлэмнээтибит. Ону таһынан билин хотон үлэтигэр күүскэ үлэ бара турар. Ол курдук биһи түөт фермербит хаҥа хотон тутан киириэхтээхпит биэһинтэн 100 тобоҕо диэри уонна кооператив икки кооператив эмиэ бу именно кыаммат арҕаттан уоннаттан сааһырбыт дьоннортон сүөһүлэрин услуга аларга эмиэ икки улахан саҥа хотон быйылгы сылга киириэхтээх. Уонна то күрүө тута бу хотоннор ремоннара ген нэһилиэк үрдүнэн биирдиилээн күүскэ бара турар. Онотон түмүккэн иккинти көрөбү шиите түбүт бу саҥа 2021 сыллаах механизмҥа хайдах бэлэмнени бара турарын туһунан эйгиттэн туолуһа этибит баһаалыста. Табу Ил Дархан анал этиитигэр биһи улуус эмиэ күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол чэрчитинэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ сокуон барылын ылынаарыл сылдьар. Ол курдук бу улуустарга полномочия биэриитэ тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар. Бу манна биһи улууспут баһылыга Николай Прокопьевич Старостин нэһилиэнньэбитин бэлэмниэхэйиҥ, бу сокуоҥҥа сөптөөх үлэни ыытыахайыҥ диэн дьаһал биэрэн биһи бу атырдьах ыйыттан күүскэ нэһилиэнньэни кытта үлэлэстибит. Ол курдук бу буолаары турар уларыйыыларга сөптөөх өйдөтүү үлэтин биһи хайдах бэлэми буолуохтаахпытын, хайа өттө үүт өттүгэр лабыт туу, эт өттүтүгэр төбө өттүтүгэр лабыт туу диэн хайысханы күүскэ нэһилиэнньэни кытта ыыта сылдьабыт. Маны этэр буоллахха, бу сокуон олус олоххо киирдэҕинэ олус үчүгэй диэн бэйэбит көрөбүт. Нэһилиэнньэни кытта сырыттахпытын оттон эмиэ биһириирин истэбит. Ол эбэтэр бу сокуон олоххо киирдэҕинэ нэһилиэнньэ тэринэн үс тон инникитин былааннаналларыгар киниэхэ тоһуу күүс буолуо диэн. Бу көрүллүбүт үп сокуонунан көмүскэллээҕэ олус үчүгэй уонна оттон бу хыанар дүүрүн кытта эмиэ тэҥинэн биһи үүппүт үрдүүрэ, эппит хына төрдүүрэ олус наадалаах диэннэр бэлиэтииллэр. Оннук. Иннокентий Гурьевич, эйиэхэ биһиги махтанабыт, бу хастырда холбонон, өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар көстөҥҥүн, ити курдук улуус бу хонунун кэпсээбиккэр билиһиннэрбиккэр, эһиэхэ биллэн турар ситиһини баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Күнү доҕоттор ити курдук биһиэхэ, ити курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун тыа хаһаайыстыбатын салалтатын салайааччыта Иннокентий Гурьевич Семенов бу хастырда холбонон биһиэхэ тыа хаһаайыстыба улуус тыа хаһаайыстыбатын хонунун кэпсээтэ. Сиһилии наһаа үчүгэйдик олох кэпсээтэ. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө хасарданан, уһуктаат даҕаны саҥа күҥҥэ махтаныҥ, куруутун даҕаны үчүгэйи ырыҥалыы сылдьыҥ, бу күн хайаан даҕаны ситиһиилээх элбэх үтүө түгэннэрдээх буолуо диэн оччоҕуна күммүт ситиһиилээх буолуоҕа. Оннук. Биһи WhatsApp нөмербит бар 8 94 279 22 62 диэн нөмергэһиги тэтти килиттергетин, сонуннаргытын, чугар жоҥутуаргардыргытын ыыталаң, биһи хаятар даҕаны келер хаҥа үүнэр чааска ариаммыт көрүөхпүт, эһигил дьиккитин ааҕан тиэрдиэхпит инне киһини өрбүт таҕыста, онно нөмер илдьиккитин ыыта турун. Онотон күндү көрөшлөрбүт келер саҥа чааска билигин көрсүөхпүт кыракый рекламаҕа тохтобул. Чуя. Ой, олоробут те. Дороба. Инне олоробут. Ким билэр турар этэ туохате. Сен турар этэ олен хури бутум эти. Хох, ото хох була хох бу патнебит. Так. Матрена Николаевна, я? Ага, үөрһэҕэ төлүүн малара. Бу мана тәтти. Агра. Так, вопросы бастамин итиам хэп, эм была билихинне. Этем же вопрос. Туохтен бастатан туран төһө даҕаны ураты үөрэх дьыла саҕаламмытынан эҕэрдэлиибин диибин. Уонна бу эһиги университеккитигэр олох сонун субсидия өҥө бэриллэр эбитте. Онуоха дьэ бу тыа иһиттэн сылдьар оҕо төрөппүтэ кинилэри хаһаайыстыбалаах бол. Телефон маны кытара үчүгэй дөө битер ханнар гына. Хаһаайыстыбалаах боллаҕына Нормально, да? Телефон маны кытара нормально, да? Сетин оҥорор таһаарар бейдаҕына Ну как бы есть төлөбүр туһунан болар буллаажы. Төлөнүллэр доо диэҕим. Төрдүс камера аллибитте, биһи. Би. Аха. Уонна Оны билигин бу ыалдьык кэннэ аҕыс. төрдүс эти Ыалдьык ол кэннэ. камера. Ноутбукка, ноутбуктан дудро. Эти көһүндэ бу биирде бирге. Бу көстө турар. Көстө турар дьэ. Бу бара турар. а. Күндү бааны көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан эһиэхэ эҕэрдэ. Саҥа күн биэрии бэйэн таһаарытын эһиги көрө олороҕут. Бу сарсыарда эһигини кытта Ньургуяна Батуева. Уонна Амор эһигини кытта бииргэ баарбыт. Онотон күндү доҕоттор, биллэн турар, бу бэнидиэнньиктэн саҕалаан саҥа саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа телерадио сезона саҕаланна. Онотон бу саҥа күн биэриибит саҥа сезонугар биһиэхэ студиябытыгар бастакы ыалдьыппыт номнуо киирэн кэллэ. Киниэхэ үтүө сарсыарданан эҕэрдэ буолуохтун. Үтүө сарсыарданан буолуохтун, Матрена Николаевна. Дьэ, отон бастатан туран биһиги бу эһиги университеккытыгар үөрэххэ ылыы төлөбүр туһунан чопчу кэпсиэхпит. Онуоха дьэ бу боростуой тыа оҕотун үөрэнээччитэ, устудьуон кини бу эһиэхэ үөрэххэ туттарсык киирэригэр өскөтүн кини дьоно тыа хаһаайыстыбалаах буоллахтарына, ол тыа хаһаайыстыбатын кинилэр бэйэ продукциятын оҥорор таһаарыыга биэрдэхтэринэ төлөһөр кыахтаахтар дуу диэн бу субсидия туһунан баһаалыста кэпсиэххит дуо? Үтүө күнүнэн. Бастакынан туран махтал. Бу субсидия тыа сирин кэлимник сайыннарыы программа иһинэн үлэлиир. Бу субсидияны тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорон таһарааччы тэрилтэлэр бэйэлэрин үлэһиттэрин төлөбүрдээх үөрэххэ үөрэттэрэр түгэннэригэр ол төлөөбүт үптэрэ быйылгы сылга 30 бырыһыаҥҥа дылы возмещайданар, онтон эһиилги сылтан 90 бырыһыаҥҥа дылы возмещайданыаҕа. Онон даҕатан эттэххэ, бу ый 25 күнүгэр дылы оннук ученическай договор түһэрсэн бараннар, кэлэннэр докумуоннарын туттарыахтарын сөп, оччоҕуна оннук субсидия кыттар кыахтаналлар. Оччоҕуна тэрилтэ үлэһиттэрин Тэрилтэ үлэһиттэрэ. Оҕо буолбакка, устудьуон буолбакка. Онутан бу сыллата тыа сирин сайыннарыыга араас программалар тахсан иһэллэр. Биһи бары бэккэ диэн билэбит. Онуоха бу эдэр специалистарга анаммыт тус программа этэринэн бу тыа сиригэр үлэлии барбыт специалистарга хамнастарын таһынан эбии харчы төлөнөр. Ол туһунан баһаалыста билиһиннэриэҥ дуо? Бу программа 2004 сылтан үлэлиир. Аан бастаан үрдүк үөрэх кыһатын бүтэрбит эрэ оҕолорго оҕолор ылаллар этэ. Онтон 2000 сылтан орто анал үөрэх кыһаларын бүтэрбит оҕолор кытта ылар кыахтаммыттара. Холобура, выпускник тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытары договор түһэрсэр 3 сыл болдьохтоох. Оннуттан тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр үлэлиир буолуохтаах. Уонна 35 сааһыгар дылы саастаах тыа хаһаайыстыба специалистара, ону таһынан экономистар уонна юристар эмиэ тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр үлэлиир буоллахтарына, эмиэ бу программа кыттыахтарын сөп. Онон бу программа ыччат тыа сиригэр үлэлии уонна олохсуйа хааларга сүрдээҕин стимул буолар. Оны уонна быйыл олунньу ыйга Ил Дархан уурааҕынан бу төлөбүр эбии төлөбүр буоллаҕа дии, хамнастарын таһынан үрдүк үөрэх үөрэхтээх выпускниктарга 15 тыһыынча, онтон ортон үөрэҕи бүтэрбиттэргэ 12 тыһыынчаҕа дылы улааппыта. Онтон хоту үлэлии барар түгэннэригэр бу төлөбүр кээмэйэ өссө улаатан биэрэр. Холобур, үрдүк үөрэҕи бүтэрбиттэргэ 22 тыһыынча, онтон ортон ал үөрэхтээх специалистарга 16 тыһыынча буолар. Күн бүгүн туһана сылдьаллар. Күн бүгүн 300 оҕо туһана сылдьар. Былырыын холобура мин билэрбинэн 128 оҕо ылбыта. Чүдьэ. Ото бу эһиги университеккыт быйыл бу атын таһымҥа таҕыста, онон эһиэхэ эҕэрдэлиибит уонна уксанан быйыл бу арыйда ураты оһоҕус үөрэх дьыла хаҕаланнаҕа дии. Онуоха дьэ эһиги университеккытыгар чопчу ханнык хайысхалар уларыйдыларый? Отон университет таһымыгар тахсаммыт опциянан хайысхаларбыт лаппа кэҥээтилэр диэххэ наада. Ол курдук быйыл саҥа алта хайысха арылынна. Бакалавриат программатыгар үс хайысха это менеджмент, хайысхата теплоэнергетика, теплотехника, электроэнергетика уонна электротехника. Онно магистратураҕа биотехнология программата, ойуур хаһаайыстыбатыгар магистратура на землеустройство на кадастр диэн программаларга. Онон тон лаппа кэҥээтибит дьэн олорор. Дьону дьэ үөрэххэ туттарсыы уонна хайдах? Үөрэххэ туттарсыыта быйыл 1130 оҕону ылан олоробут. Бюджет миэстэтин бартын саптыбыт. Оннуттан бу ый 30 күнүгэр дылы төлөбүрдээх үөрэххэ, күнүскү үөрэххэ ыҥырабыт. Уонна алтынньы ый 30 күнүгэр дылы эмиэ кэтэхтэн үөрэниигэ эмиэ докумуон тута турабыт. Онон кэлин үөрэххэ докумуоҥҥутун туттарын дьэн ыҥырабыт. Онотон бу кэлин бу дьон сэргэти ЕГСХ диэн этэ дурут, билин бу уларыйбытыгар үрдэҕин диэн сонуннук ылыналлар. Итиннэ дьон хайдаҕый усын бу хаҥа кэлбит эһиги устудьуоннаргыт хайдаҕын ылалларый, хайдах бу билигин дистанционный үөрэхтэр хаҕаланнаҕа дии. Аттан аха быйыл дистанционно иккис, үһүс курстар үөрэнэ сылдьаллар. Бастакы первый курстар уонна быйыл үөрэҕи бүтэрээччилэр, конечно, очно үөрэнэ сылдьаллар. Сөп. Сөп, ото бу пандемиянан сибээстээн үгүс дьон үлэтэ да хаалбыт буолуохтарын сөп, онуоха дьэ бу эһиэхэ эбии салаалар аһыллыннылар ол туһунан. Оттон быйыл сайын ити үөрэҕирим Россия үөрэҕириитэ министерствота конкурс биллэрбитэ. Ол конкурска бу холобура ковидтан эмсэҕэлээбит регионнарга эбии харчы көрүллэн, бу маннык эбии үөрэхтээһиҥҥэ харчы көрүллүбүтэ. Ол конкурска кыттаммыт биһи түөрт компетенцияны, это повардары, официаннары, пекарьдары уонна кондитердары босхо үөрэтиигэ кыахыллыбыт. Бу программаҕа буллаҕына үөрэҕи быйыл бүтэрбиттэр, ол оскуоланы оскуоланы бүтэрэн баран үөрэххэ киирбэтэх оҕолор, үрдүк уонна орто анал үөрэх кыһаларын бүтэрэн баран үлэ булбатах оҕолор. Ону таһынан бу пандемиянан сибээстээн үлэлэриттэн ууратыллыбыт буоллахтарына или үлэ көрдөнө сылдьар дьоннор кэлэн үөрэниэхтэрин сөп. Үөрэнии болдьоҕо үс нэдиэлэ, алтынньы ыйтан саҕаланар уонна оттон ахсынньыга дылы графигынан үөрэтэбит. Онон бу туһунан сиһилии информацияны эһиги биһи университеппыттан кэлэн билсиэххитин сөп. Онон кэлэн үөрэнин, тускутугар туһанын диибит. Уну Матрена Николаевна, бу холобура тыа иһэригэр олорор дьон, төрөппүттэр буоллун, интиһэргииллэр буолу, холобура бу кыйан эһиэхэ тиийэн маннык билсибэт буоллахтар, холобур түлүппүн нөҥүө дуу, электронный адреска дуу, инник суһал туора түлүппүн нөмерде билиллэр. Холобура, 35 81 65 нүөмэринэн билсиэххитин сөп, уонна сайтпытыгар agatu.ru диэн киирэн туох бар информация барыта баар. Күн бүгүн үөрэххэ олоробут диэтигит. Күн бүгүн үөрэххэ олоробут. Бу ый 30 күнүгэр дылы. Күнүскү үөрэххэ дылы. Үөрэххэ киирэргэ бу ый 30 күнүгэр дылы, онтон алтынньы ый 30 күнүгэр дылы кэтэхтэн үөрэххэ ылабыт. Төлөбүрдээх үөрэххэ. Ити курдук биһиги бу хасырда бу Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет проректорын кытта Матрена Николаевна Халдееваны кытта кэпсэтэ олоробут. Кини биһиэхэ бүгүн бу үөрэх саҥа төлөбүр ньымаларын биһиэхэ кэпсиир билиһиннэрэр. Уонаттан түмүккэ бу саҥа үөрэх төһө да ураты дьыала хаҕаланна, эһиэхэ бу баргыта эрэ болдун, онно биллэн турар АГАТУ диэн бу быйыл хонун, онон дьон били оҕолор үөрэхтэрин талалларыгар еген билигин төһөл бөх студент эһиэхэ кэллэ. Биэҕэ то быйыл уопсайынан конкурс үрдүк этэ диэххэ Холобура үс тыһынча үс заявление киирбитэ. Барыта төрдүн аҕыс программанан үөрэххэ ыллыбыт. Оннотон эппитим курдук 1130 оҕону үөрэххэ ыллыбыт. Бюджет миэстэтин бартын саптыбыт. Онотон даҕатын эттэххэ экономист уонна менеджмент үөрэхтэригэр быйыл эрэ кэтэхтэн орто анал үөрэхтээх диплом дипломнаах оҕолор үөрэх кылабыт. 2021 сылтан бу бу үөрэххэ кэтэхтэн үөрэниигэ да үрдүк үөрэ үөрэхтээх дьон ылар буолуохтар стандарт ирдэбилэ оннук буолла. Олиһинтон эмиэ этэргэ дыл тускутугар туһанын кэлэн үөрэнин дьэн ыҥырабыт. Дьэ, Матрена Николаевна бу хасырда биһиҥ ырыбытын ылынан бу олус наадалаах, тухалаах иһитиннэрини кэпсээбиккер мактанабыт. Күнү доллар курдук биһини кытта бу хасырда студиябытыгар ылдьыттаата Арктикадааҕы художественнай агротехнологическай университет проректора Матрена Николаевна Халдеева. Билигин салгы биһиги сюжет көрүөхпүт, ол курдук бу ааспыт күннэргэ ди. Күннэргэ Клавдия уонна Герман Хатылаевтар бу Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия гимназияҕа ытык сэргэни үөрүүлээх быһыыга майгыга туруордулар. Ону дьэ бу туох хайдах кинилэр туруорбуттарын тустарынан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҕүм. Көрүөххэйин. Саха народнай артистара Клавдия уонна Герман Хатылаевтар сүүрбэ сыл аннараа өртүгэр үөрэхтэрин саҥа бүтэрэн кэлбит эдэркээн дьон төрүт дорҕоон диэн ааттаан маҥнайгы бөлөхтөрүн Саха национальнай гимназиятын дьиэтигэр саҕалаабыттара. Ол саҕана гимназия дириэктэринэн сүрдээх дириҥ толкуйдаах сахаҕа биллэр Николай Чиряев кэргэнинэн Антониналыын үтүө саҕалааһыны өйөөбүттэр. Биһиттон сүүрбэ сыл анараа түтүгэр Антонина Гаврильевна Николай Чире Николай Константинович Чиряевтары кытта билсибиппит. Уонна онно тэтим бөлөхтен оҕо доҕуһуллу тэриллэригэр оонньуурга бөлөх тэрийбиппит. Ол онтон саҕаламмыта. Онон буоллаҕына биһи бу ытык сиргэни кинилэргэ анааммыт бүгүн турурдубут. Бу төрүт дорҕоҥҥо сүгүрүйээччилэр уонна дьарыктаммыт дьоннор уһуйуллубут оҕолор куруук кэлэннэр манна бэйэлэрин санааларын этэн, махтанан баралларын курдук ытык өйдөбүл курдук сэргэ турда. Төрүт дорҕооҥҥо бастакы үөрэнээччилэринэн оччолорго Антонина Гаврильевна салайар ахсыс кылааһын үөрэнээччилэрэ буолбуттара. Клавдия уонна Герман Хатылаевтар мин биһиги төрөппүттэр ханаабытынан кинилэр дьиннээх народ педагогикатын баһалаабыт дьоннор буолаллар. Хара маннайгыттан оҕолорго кинилэр сахаларын, кинилэр ис туруктарын, сахалыы туруктарын уһугуннарбыттара. Уонна бу куорат оҕолорун саха музыкатыгар, саха культуратыгар уһуйбуттара. Ол түргэн баайытык оҕолору музыкаҕа сыһарбыттара. Оччолорго бу республикаҕа кинилэр хаҥа саҕалааһыннар этэ. Ол курдук, оччолорго бастакы саҕалааччы кылаас оҕолоро сэргэни үөрүүлээхтик туруорууга эмиэ кыттыыны ыллылар. Антонина Гаврильевна, Николай Константинович Чиряевтар биһиги этнокультурнай кииммитигэр төрүт дорҕооҥҥо эрэ буолбакка, атын оҕо сайдар дьарыктарыгар дьарыктарын сайдарыгар сыраларын ытыктыыр, махтанар сэргэ буолар. Бу сэргэбит үчүгэйдик, үйэлээхтик турдун. Николай Антонина төрөппүт уоллара Анатолий Чиряев бу күҥҥэ, бу кэмҥэ кинини киэн туттуу уонна махтал санаа саба куоһаран туһунан долгуйа эттэ. Хатылаевтар Герман уонна Клавдия олох визитная карточка курдук буолар. Туох эрэ тэрээһин буоллаҕына, туох эрэ улахан киһи кэллэҕинэ, наар Хатылаевтар уонна барабаннар диэн кинилэр дорҕооннорун истиэхтэрин баар. Бүгүн олус үөрүүлээх күн, биһиэхэ да үөрүүлээх гимназия атынан эттэхпинэ, олох бу Хатылаевтарга махтанан туруохпун. Онтон бу сэргэни талааннаах уус Александр Павлов аҕыйах күн иһигэр оҥорбут. Кини Клавдия уонна Герман Хатлаевтар бу үрдүк суолталаах үлэни эрэммиттэриттэн үөрэн астынан турарын биллэрэр. Бу эргэ маннык эргэ өссө суох, тоҕо диэтэххэ төбөтүгэр күпсүүр оҥоһулунна. Тоҕо диэтэххэ бу тэтим барабанщиктар ансамбльлары тэриллибитэ сүүрбэ сылын бэлиэтээн диэбиккэ дылы бу ити күпсүүрү Герман оҥор диэбитэ. Онон итиннэ охсор тугу эмиэ итиннэ барыта баар. Онон бу маннык күпсүүрдээх эргэ өссө суох. Онон бу кинилэр Антонина уонна Николай Чиряевтар бу ансамбль уонна вообще киин кинилэр кииннэрин тэрийиигэ улахан өҥөлөөхтөрүн бэлиэтээн бу сэргэни тураттардылар. Аня Васильева, Андрей Лазарев. Саҥа күн, Дьокуускай куорат. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия коллективин кытта биһиги үөрүүбүтүн эмиэ тэҥҥэ үллэстэбит. Уонна бу Сахабыт сирин талааннаах Клавдия уонна Герман Хатылаевтар кинилэр бу тэрийэр инструментальнай төрүт дорҕоон бөлөхтөрө сүрбэ сылынан биһиги эмиэ үөрэн-көтөн туран истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Оннук. Билигин биһиги биэрэбитин салҕыыбыт уонна биллэн турар үөрэх тиэмэтин таарыйбычча биһиги бу тиэмэттэн халбарыйбаппыт. Бүгүн биһиги үлэ үөһүгэр сылдьар дьону сырдатабыт. Онон дьэ билигин биһиги уһук хоту Анаабыр улууһугар тиийэбит. Августина Васильевна үтүө сырдынан. Биһи хаһаскалаах орто оскуолатын директора Тибэскэ таҕыста үтүө сырда. Үтүө сырданан. Дьара Августина Васильевна. Үөрэх дьыла саҕаламмытынан, дьэ эһиэхэ хаскалаахха быйылгы үөрэх дьыла олус диэн уратытык оттон эмиэ саҕаламмыт буолуохтаах. Баһаалыста, үөрэх хаамыытын туһунан, оскуолаҕыт туһунан кэпсээҥ. Так, өссө биирдэ үтүө сыта буолуохтун Саха сирин олохтоохторо, Анаабыр улууһун олохтоохторуттан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Хаскылаах орто оскуолата быйыл саҥа үөрэх сылын балаҕан ыйын бастакы күнүгэр үөрэнээччилэригэр аанын тэлэччи аспыта. 263 оҕолоохпут. Быйылгы саҥа үөрэхпит сылаттан ураты ньыманан хаҕалаатыбыт. Ол курдук Роспотребнадзор ирдэбилигэр олоҕураммыт быйыл оскуолабыт икки сменанан үлэтин хаҕалаата. Ол курдук ирдэбилинэн икки аанынан киирэллэр оҕолор, начальник класска туспа киирэллэр, орто сүһүөх оҕолоро туспа аанынан киирэллэр. Уоннаттан бу билиҥҥи бу маннык ситуацияҕа киирэммит биһиги респираторы, дозаторы бааллараммытыгар хасыарда аайы термометриялыыбыт, влажная уборка, генеральная уборка, чэки ирдэбиллэри барытын тутуһан олороммут, үөрэх сылбытын саҕалаатыбыт. Августина Сергеевна, онон бу кэлин бу эдэр ыччат каналлаах араас программалар бааллар, эһэл улуускутугар быйыл саҥа кадрдар, саҥа учууталлар кэллилэр дуо, ол туһунан баһаалыста кэпсиэҥ дуо? Уопсайа оскуолабытыгар 34 педагогтаахпыт. Ол курдук быйыл үөрэх сылыгар «Земский учитель» диэн анал программаннан омук тылын учуутала үлэлии кэллэ. Ол таһынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет выпускницата, нуучча тылын уонна литературатын учуутала бар. Уонна Бүлүүтээҕи педколледж учуутала, начальник класс учуутала быйыл үлэлии кэллилэр. Оттон бэйэбит ананан кэлбит учууталларбытыгар дьиэ-уот боппуруоһун, үлэлиир сайдар условияларын төһө кыахпытынан көмөлөһө сатаан өйүүбүт. Августина Васильевна, оттон уопсайынан билигин ыччат маннык чугас эргин, киин сиргэ тардыһар дии, ону эһиэхэ дьэ бу уһук хоту үлэлии барарга туох үтүө өрүттэрдээҕий? Ол туһунан дьэ баһаалыста кэпсээҥ эрэ. Так, оттон уопсайтан Анаабыр улууһа бу Арктическай улуустартан бастыҥ сайдыылаах улуус диэн ааттыам этэ. Ийэ холобура үлэлиэх баҕалаах киһиэхэ үлэлдээх, бэйэбит кэрэ айылҕалаахпыт, үтүө санаалаах дьоннордоохпут, социальнай объектар барыта тутуу бара турар, сайда турабыт. Улахан спортзаллаахпыт, этнокультурный центрдардаахпыт, кинозал. Онон оттон эдэр ыччат уопут ылан, хоту кэлэн, дьону кытта, эргэни кытта үлэлээн, кэлэн үлэлиэхтэрэ диэммин эрэнэбин, ыҥырабыт. Уоннатан быйылгы үөрэх ылыгар биһи биир вакансиялаах олоробут, математика учуутала. Вакансия хаппатыбыт. Онон оттон итинник эдэр оҕолору ыҥырыам этиттэн дьиэ тутуута бара турар. Бу эппитим курдук социальнай объектар эмиэ тутулла тураллар. Онон оттон туох да атына центральный улуустар. Августина Васильевна, яха биһи махтанабыт, биллэн турар баһсырда ыраах, ыһытар Анаабыр улуһуттан холбоноҥҥун, ити курдук коллективин, үлэтин сырдаппыккар, саҥа үөрэх дьылыгар эйиэхэ биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна эн коллективкэр. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэр ити курдук биһиги Сааскылаах орто оскуолатын директорын кытта Августина Васильевна Свешникованы кытары кэпсэттибит уонна кини күн бүгүҥҥэ диэри биһиэхэ математика учуутала наада диэтэ. Онон дьэ математика идэлээх ыччат эһиги тигиэххитин сөп Анаабырга. Нүргэн бу кэлин өйдөөн көрөөччүн да холобура бу социальнай ситимнэргэ буоллун, аара кэнсиэттэргэ да буоллун дии. Кэлин ыччат уопсайынан бу аныгы ыччат араас омуктуу ырыаларынан ыннара олохтоох дьону кытта хаасыба кылыллар дии. Тон кырдьык даҕаны бүгүҥҥү күн ыччата бу тэтимнээх олох хаамыытынан тэҥҥэ сайдан иһэр дии саныыбын. Ол курдук кинилэр омуктуу ыллыыллар даҕаны, саҥараллар даҕаны омуктуу да буолбакка тас дойду араас тылларынан бартын тэҥҥэ баһылыыллар сөп. Онуоха дьэ билигин биһиэхэ сюжекка салгыы көрөбүт бу араас омук тылынан ыллыыр, ону тэҥинэн ырыа айарга холонор. Биһи биир идэлээхпит Айина Кимова диэн бойдар талааннаах оҕону кытта көрүстэ. Салгыы кэлэр сюжетка көрүөххэ. Айына үтүө күнүнэн. Үтүө күннэн. Э, үтүө сарсыанынан. Айына эн бэйэҥ ханнык ырыалары сөбүлээн толороҕунуй уонна бэйэҥ ырыа суруйар эбиккин дии? Аха, оттон бу обычно мин ырыа суруйарбын наһаа сөбүлүүбүн, бэйэм сахалыы. Вот, онон ырыа суруйарбын икки сылын түөр аҕалаабытым. Вот, ону бүгүн биир бу сайын таһаарбыт ырыабын эһиэхэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Улутун курдук чугас турар кыраайы Тоҕо хайдах да ситиспэт миигиттэн тэйэн иһэрий Бу тыал тоҕо миигин көтүтэн илдьэ барбатый Илиибин сапсынабын тоҕо кынат буолбатый Эбээ диэки көрөммүн Эрэйэн эппиэти көрдүүбүн Илиибинэн сапсынабын тоҕо кынат буолбатый Халлаанынан уйдарыахпын Мин эмиэ баҕарабын Мин эмиэ баҕарабын Ордук ханнык темаҕа ырыаҥ тыллара табыллалларый? Обычно мин бастаан Бу туох талыахпын наада, аккордарын хаһы талыахпын наада. Ол кэттэн ол аккордарга хайдах мелодия маннык туох иэйии миэхэ киирэрий, хайдах иэйии бассарый, хайдах настроение бассарый, онтон куйдуу, аны миэхэ оннук оннук настроениелаах туох баарый диэн куйдаан таһаарабын. Билигин ыччакка ханнык ырыа мода буолан турарый? Билигин сирдинэн кей-поп мода буолан турар дии. Биллэр, ону биһиэхэ Саха сиригэр инник инник баайы тухары волна кэлэрэ буолар наша буолда диэн Айына бэйэҥ музыкальнай оскуолаҕа үөрэммитиҥ дуу эбэтэр бу ырыа эйгэтигэр бэйэҥ баҕаҕынан үктэммитиҥ дуу? Оо, ырыа эйгэтигэр миигин ийэм ииттэҕэ дии, кырардахпыттан, устаан ыар кырардахпыттан хоһоон ааҕан тахсыытым, ырыа ылаан тахсыытым, онтон музыкальнайга киирэн фольклорунан дьарыктаммытым. Ол кытта кэлин эмиэ ханна эрэ эстрада өттүгэр маннык более халыйдым диэххэ сөп. Вот, так кырардахпыттан дьарыктанабын. Туойар этиҥ дии? Туойар этим, аһаа, тойугунан, оһохойунан, олоҥхонон профессионально курдук дьарыктанар этим. Оттон эн бу гитаранан уруккаттан оонньуугун дии? Гитараны тыһын аһаа, маннык оркестрга сылдьыбытым. Ол кытта оркестрга маннык иккис инструмент курдук үөрэммитим. Бу хаһыс гитараҥ буоларый? Бастакы. Бастакы. Айыына бэйэҥ үөлээннээхтэргэр бу ырыа суруйар дьоҥҥо, ырыа суруйуон баҕалаахтарга тугу баҕарыаҥ этэй? Атын ырыа суруйар атын бэйэҕитигэр главное итэҕэйиҥ, хаһан да тохтоомоҥ уонна маннык туох эрэ наар бастакы хардыы оҥорорго туох эрэ маннык толчок наада, ол иһин ол толчоккутун бэйэҕит булаҥҥыт хаҕалаатаххытынан биһиги дойдубутугар музыка хайда туруо диэн итэҕэйэбин. Олус үчүгэй толору, үчүгэй баадык, хаддар ураты баадык ыллаата дии. Ити Сия Голден диэн кини бу биллэр ыччакка, ата бу аата Енакимова диэн бар аннары ырыатын истибикки, көрбүккү буолу үрдээх талааннаах кэнчээрилээх ыччакка киниэхэ биһи ситиһилэри баҕарабыт. Сөп, олус үчүгэй. Оттон амор маннык кэннити бар дьэ, үтүөнүң урдоххуна эйиэхэ ол үтүөҥ үс бүк эргиллэн кэлэр диэн бар дьэ. Ол курдук дьэ бу үтүө дьыалаларынан үгүс дьоҥҥо холобур буолар билигин Ньурба улууһугар биһиги быһа сибээскэ холбонуохпут. Ол эбэтэр Ньурба улууһа улууһун тэрилтэлэрэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо уопсастыба дьоҥҥо маннык көмө аахсыйа тэрийэллэр эбит. Ол туһунан билигин биһиэхэ Ньурба улууһун дьаһалтатын пресс-секретара Лена Петрова быһа сибээскэ көрсөбүт. Лена, үтүө сарданан. Лена Дороба, үчүгэй киһилэбит көстөбүт. Дьэ бу ааксыйа туһунан биһиги билсээри бүгүн эйигин кытта холбоннубут. Хайдах быһыылаахтык көмөҥ ороҕотуй баһаалыста биһи көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэҥ дуу? Аха. Ол курдук үтүө дьыала чэрчитинэн Ньурба улууһун тэрилтэлэрэ бу инбэлииттэр обществоларын дьиэлэрин хөргүтүүгэ бу хайыҥаттан ылсыбыттара. Бастатан туран, бэс ыйыгар бу акция хаҕаламмыта диэххэ сөп. Манна буллаҕына хамсаабат баай-дуол комитет тэрилтэтин үлэһиттэрэ бу үчүгэйи туруга мөттөх буллаҕа дибат да, ол иһин буллаҕын бу маны талан бу дьиэ өрөмүөнүн ылсыбыттара. Манна муостатын уларытан хабыс таҥалин дэлгэн биэрбиттэрэ. Онтон буллаҕына Ньурба улууһуттан депутат Антонина Афанасьевна Григорьева бу дьиэҕэ түннүктэри атыылаһан бэлэх ууммута. Маны буллаҕына урбаанньыттар урбаанньыттары өйүүр бар Центр поддержки предпринимательства диэн бу үлэһиттэрэ кэлэн түннүгү уурбут, туппут курдук наһаа үчүгэйдик барытын оҥорон иилэн биэрбиттэрэ. Аны туран буллаҕына тутуу салаатын үлэһиттэрэ истиэнэтин оҥоро сылдьаллар билиҥҥи туругунан. Онтон буллаан холобура ит үлэтинэрэ муҥурдаммакка спорт салаатын управлениетын эрбэртэрэ бу күннэргэ кэлэннэр бу дьиэ таһынааҕы тиэргэҥҥэ субботник оҥороннор эргэ лаҥха буолбут отун бартын оҕустаран хомуйан тиэргэннэрин сүө байтык ыраастаан биэрдилэр. Маны туран оттон сууйуу тотуу өттүгэр эмиэ бу тэрилтэ кэриҥ ардара ол быыһыгар биһиги бу эмиэ үлэлии генеральнай уборка оҥоро бараары олоробут. Маны тэҥэ оттон эмиэ иһин биир бу муостаны плинтустаан, лампаларын иилээн, саҥа жалюзилары иилээн иин эмиэ тупсаҕай көрүҥнүүргэ эмиэ сылдьыһыахтаахпыт. Онтон бу үтүө дьыалаҕа инбэлииттэр обществолара бэйэлэрэ боттон эмиэ доруобуйаларын хааччахтаах дьон махталлара муҥура суох. Бу курдук оттон үтүө дьыалалар биһиэхэ дьүрүн-дьүрүн манна тэриллэн ыыталлар. Наһаа үчүгэй Елена. Оттон бу үтүө аахсыйаны ким көҕүлүүрүй? Оту маны буллаан уопсайынан хим биир хуруктар ин киирэр буллахтарыбыт тохолубара хаарбах туруктаах дьиэлэр даҕаны эмиэ ото киһи үлэлииргэр хим биир ханнык баары киһи ыраас сырдык үчүгэй тупсаҕай көрүҥнээх дьиэҕэ үлэлиэн баҕарар. Маныаха буллаана бу Оройуон дьаһалтата бу маны өйөөн, көҕүлээн, тэрилтэлэри бу маннык кыттыһыаххайыҥ, бары бииргэ түмсэн үлэлиэххэйиҥ диэн норуот күүһэ, көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ эппэт буоллахтара. Дии ону холобура бу кинилэр холлоргор ылан көрдөххүнэ, бу дьиэни өрөмүөннүүр диэн иһин биир эмиэ үбү эрэйэр, үгүс сыраны эрэйэр, онтон буллаан холобура элбэх киһи түмсэн үлэлээтэҕинэ үлэ биллибэккэ даҕаны ааһар, бэйэҥ даҕаны биир түмсүүлээх, сомоҕолоох курдук ананаҕын, инньэ гынан бу бэртээхэй тэрээһин буола турар диэн бэлиэтиэххэ наада. Лена, ону түмүккэ бу ханнык тэрилтэлэр бу акцияҕа кыттыһаллары баһаалыста? Бу тэрилтэ буллаҕына ити этэн аһарбытым курдук урбаанньыттары өйүүр киин, холобура, манна биһиги Ньурба улууһуттан депутаппыт эмиэ кыттыста, ыччат политикатын эдэр ыччаттара эмиэ манна көмөлөһө сылдьаллар, холобура, тутуу эйгэтин үлэһиттэрэ, спорт управлениетын үлэһиттэрэ, чуопсайынан ким баҕалаах диэбит курдук. Оннуттан үлэ дьоно буолар быһыытынан иһин биир бары да үлэлииллэр, бары дьиэлээхтэр, уоттаахтар, дьиэ кэргэннээхтэр, инньэ гынан холобура бу бэйэлэрэ анал күнү анааннар, ким хайдах хололооҕунан сылдьаннар биир-биир баран бу тэрээһиҥҥэ кытта сылдьаллар. Махтанабыт, Лена, эйиэхэ бу сырда биһиэхэ холбоноҥҥун улуус сонунун кэпсээбиккэр, мэлдьи даҕаны биһиэхэ утары бараҥҥын хибээскэ таххаҥҥын бу курдук улуускун сырдата тураргар эйиэхэ биһи махтанабыт. Махтал буоллун, Лена, салгыы үтүө үтүө дьыалаҕытын тарҕатыҥ аха. Көрсүөххэ диэри. Молодецтар. Ити курдук биһини кытта бу бу хастырды хибээскэ Ньурба куората биһиэхэ холбоноһорта ити курдук куорат пресс улуспатын үлэһитэ Лена Петрова. Лена Петрова биһиэхэ ити курдук өрө көтөҕүллүүлээхтик бу доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо кинилэр бу тэрилтэлэринэн бараннар дьиэлэрин өрөмүөннээн, хомуйан, дьаһайан үгүс үтүө дьыаланы оҥоро сылдьаллар эбит. Онуттан эһиги эмиэ холобур оҥостуоххутун сөп. Онно эмиэ нэһилиэккитигэр, дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр көмө оҥоруоххутун сөп. Оннук. Үтүө буоллун эһиги бүгүҥҥү күҥҥүт уонна бу үүммүт саҥа нэдиэлэҕит салгыы билигин биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт, ол күнүттэн эргиллиэхпит. Рекламаҕа тохтобул. Терем. Күн жыл турга ол ол кэннэ күн жыл турга диэн бар ол аппит да. Ол кэннэ тахсырдаҥа хонуннар. Хонуннар. О, эти хох, эти хох, бабочка футбол хох. Хох. Хас. А, хо, эти барбат, хасым барыга. Ох, WhatsApp аға түһэбит наха онун була. Морник. Ол кэнниттэн сюжет сырдык эдьэйдээх бэйиэт. А, ага. Поэт. Отукка таққабыт те. Ох, рекламаттан отукка таққабыт. Дьэ билиндер оллахут. Онтон эн Сиргэ тапталы дьоҥҥо таптал баар буолуохтаах өрүүтүн. Баҕарабын күн сириттэн сэри өлүсүтүөҕүн. Ага. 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 Мин билигин хаалам да, көмүс дуйунан бүрүммүт күлүмнэс күннээх үтүө хасарданан диэн. Мгм. Турар наһаалала. Хата благо хобулугум кыра диир. Эти хонуннарга туора Дьокуускай харска тиэн хохпабыт да под рукой. Все заранее надо. Ол история бир күн это. Просто Дьокуускай төрөөбүт күнүгэр буолан ааста, онно маннык ити стеллар ылдыбытын бар. Бэҕэһэҥ, бэҕэһэҥ сонуннар кэпсиир. Бу быыбар эмиэ да барыңы жаах курдук барабыт. Этэҕин, маны бэһэт этиэххэ Ааха. Эн саҕала хэп. Хайдах маны бардын да? Наха бардын ағыма. Бу манаах, бу манаагыма. Тохтора маннык да саҕаламмыта. Маны да? Манаагыма. Отума манааға. Барың мына кири хатлан пишпит. А, де, үйден стойка тут. Чагыла. Күлүмнэс күмнээх үтүө хасырданан күндү сахабыт сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥү бу саҥа үүммүт күҥҥэ, итиэннэ саҥа үүммүт нэдиэлэҕэ биллэн турар эһиги былаан бөҕөтө оҥостон үктэммит буолуохтааххыт. Онон хайаатар даҕаны бу нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун диэн эрэнэ хаалыаххайыҥ, оччоҕуна хайаатар даҕаны олоххо киириэҕэ. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания күөх экраныгар саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бу сырдээхини кытта Ньургуяна Батуева уонна Амор эһиги аскырдаҕытын бииргэ тэҥҥэ көрсө олоробут. Оннук. Билигин күндү доҕоттор биһиги саҥа үүммүт күҥҥэ күн дьыл туругун истэн ааһаххай. Дьэрем. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 8-9, күнүһүн 11-14, Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 6-9, күнүһүн 12-22, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-13, күнүһүн сүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5-8, күнүһүн 12-14, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 8, күнүһүн 10-14, Арҕаа улуустарга сарсыарда 5-11, күнүһүн 12-13, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 5-8, күнүһүн 7-10, Дьааҥы улуустарыгар 4-5, күнүһүн 7-12, Хотугуларга улуустарыгар сарсыарда 2-8, күнүһүн 8-12 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус сылаас, салгын баттааҕына 752 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 5-10 метр түргэннээх түһэрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 13-15 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэрэ наһаа үчүгэй олох. Бу күннэргэ уопсайынан сылаас, чаҕылхай күннээх, ылааҥы күннэр тураллар дии. Онтон бука диэн эрийдэххэ, бүгүн эбиэккэ буоллун, киэһэҥ аска буоллун, арааһа эдэр хортуоппуй элбэхтэ астынар буолуо дии. Наһаа үчүгэй. Онтон биһиги Ньургуяна бу кэлэн бараммыт иннибитигэр ноутбукпут бар, маны тоҕо эрэ биһиги той хонуммутун ботугураар ботугураа. Мунна биһи истээчилэрбит биһиэхэ туох диэн хоруйаллар? Аха, дьэрэ билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон аһабыт. Үтүө хасырданан күн күбэй ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Чурапчы улууһун Мырыла бөһүөлэгэр олорор Елена Ивановна Макарованы төрөөбүт күҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны куруук маннык чэгиэн, чэбдик, күлэ-үөрэ сылдьаргар оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан уһуннук, дьоллоохтук олор сыллыыбыт, таптыыбыт диэн илдьиттэрин тиэрдэллэр. Биһи кыттыһабыт хас биирдии эҕэрдэҕэ. Ону тэҥэ биһиэхэ Күндү дьүөгэбитин Уус Алдан Бороҕонугар олорор улуустааҕы поликлиникаҕа бухгалтерынан үлэлиир Попова Маргарита Гаврильевнаны бэҕэһээ балаҕан ыйын 13 күнүгэр төрөөбүт күнэ буолбутунан истинник эҕэрдэлээбиттэр. Кытаанах доруобуйаны үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьиэ кэргэнигэр дьолу тапталы баҕарбыттар. Ол курдук биһиэхэ бу эҕэрдэни Дьүөгэн Бороҕонтон Мария Третьякова, Тандаттан Татьяна Тордуянова күндү дьүөгэлэрин эҕэрдэлээбиттэр. Илдьитин тиэрдэр. Дьэрэ өссө биир үөрүүлээх итии истиҥ илдьит үтүө сырданан күндү Анна Алексеевна Колесованы алтон сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну эҕэрдэни кытта Мегиновтар, Охлопковтар Томпо Кириэс Халдьаайыттан ити курдук истиҥ илдьиттэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Наһаа үчүгэй бу хайдах эрэ маннык илдьиттэри ааҕан тиэрдэргэ киһи хайда үрдээх эппиэтинэһэ сүгэр курдук туох баар күн күбэй ийэлэргэ, эйэҕэс эбээлэргэ, амарах аҕаларга бу куоракытыгар өссө төгүл төрөөбүт күҥҥүтүнэн эҕэрдэбитин Уонна наһаа үчүгэй төрөөбүт Мэҥэ Алдаммыт төрөөбүт күннээн диэн манна илдьиттэрин тиэрдэллэр. Онон дьэ бүгүн Мэҥэ Алдан төрөөбүт күнэ эбит. Онон дьэ эһиэхэ Мэҥэ Алдан олохтоохторугар истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Куруутун бу курдук күлэ-үөрэ сылдьыҥ, дьоҥҥо үтүөнү баҕарыҥ, оччоҕуна барыта үчүгэй буолуоҕа дии. Билигин, билигин, билигин биһиги асырдаҥы тэттик хонунарбытын көрөөччүлэрбитигэр бэлэмнээтибит, истэн аһыаҕыҥ эрэ. Дьэрэ ол курдук Дьэрэ билигин сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Дьокуускайга күн бэҕэһээ Юрий Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинэ арылынна. Киин тутуута 2017 сыллаахха судаарыстыбаннай уонна чааһынай кыттыгас ньыматын туһунан саҕаламмыта. Саҥа киин аһаҕас уруоктары, маастар-кылаастары, кулууп уонна куруһуоктар үлэлэрин айанньылаах көрсүһүүлэри уонна мультимедийнай быыстапкалар тэрийэн ыытар буолуоҕа Саха сирин авиациятын түмэлэ тэриллиэҕэ. Маны тэҥэ ииһинэн уонна араас илиинэн оҥоһуктарынан дьарыктанар кэрэ аҥаардарга ананар Cover King үлэлиэҕэ. Уон отон ону тэҥэ бэйэһэ бу Дьокуускай куораппыт 398 сааһын туолла. Манан иһиттэрэн Дьокуускайбытыгар саҥа стелла баар буолла. Ол туһунан Дьокуускай куорат төрөөбүт күнүнэн уонна Улуу Кыайыы 75 сылынан тутулла турар Кыайыы пааркатын киин эбийиэгинэн буолуохтаах саҥа стелла үөрүүлээх аһыллыыта бээһэ балаҕан ыйын 13 күнүгэр буолла. Тэрээһиҥҥэ Саха Республикатын Ил Дархан Айсен Николаев этэр Кыайыы паарката куорат олохтоохторун сөбүлээн сылдьар сирэ буолуоҕа диэн мин эрэнэбин. Бу аата биһиги куораппыт аан дойду аймаабыт дьаҥ да үрдүнэн сайдар баҕалаах уонна кыахтаах диэн бэлиэтиибин диэн кини эттэ. Үөһээ Бүлүү улууһун бары үөрэх кыһалара балаҕан ыйын 13 күнүттэн эпидемиологическай балаһыанньан сибээстээн дистанционнай, дистанционнай көрүҥҥэ көстүлэр. Бу туһунан улуус суһал ыстааба иһитиннэрэр. Ол иһигэр оскуолалар, уһуйааннар, өрөспүүбүлүкэтээҕи лицей-интернат уонна улуустааҕы техникум үлэлэрин тохтоппуттар дистанционнайынан үлэлии олороллор. Уонна түмүккэ быыбар туһунан Саха сиригэр быыбар кэмигэр кэһии тахсыбата диэн иһитиннэрэллэр. 228 быыбардыыр хампаанньаттан Хаҥаласка, Сунтаарга уонна Аммаҕа улуус баһылыгар быыбар буолла. Маны сэргэ 103 нэһилиэккэ баһылык, 6 оройуоҥҥа уонна 116 нэһилиэккэ дьокутаат, эргийэн киин быыбардыыр хамыыһыйата тааска иһитиннэрбитинэн быыбар кэмигэр кэһии тахсыбатах. Саха сиригэр 228 быыбардыыр хампаанньа баар. 6 чаастааҕы даайнардарынан барыта 66 сыл аҕыс тыһыынча киһи кытынна диэн иһитиннэрэллэр. Онуттан бу быыбар түмүктэрэ бу күн устата кэлэр күҥҥэ хайатар даҕаны чопчу барыта биһи хампаанньабыт сонуннарыгар, сайтыгар, иһитиннэриилэригэр баар буолуоҕа диэн эһиэхэ тиэрдэбит. Манан биһиги Хасырдааҥы сонуммутун ити курдук түмүктүүбүт. Оннук. Билигин биһи биэриибитин салгыыбыт, сюжет көрүөххэйиҥ доҕоттор. Ол курдук, ол курдук быйыл эдэр саас таптал бэйэтэ Николай Харитонов Чор 85 сылын бу биир дойдулаахтара бэлиэтээтилэр. Ол курдук Сунтаар улууһун Сиэйэ нэһилиэгэр кини аатын үйэтитэр сыаллаах балаҕан туттулар сөп. Ол туһунан билигин биһиги салгыы сюжетка болҕойуоҕуҥ. Сюжетты көрүөххэй. Сөбүлүүбүн бу кэмҥэ сэргэхтик олорорбун, сиргэ кэлбит аналбын син кыралаан толорорбун, үс сүрэхпиттэн долгуйаммын, иэн айбыт ырыаларым ымыы буолан ыраах көтүҥ, ыччат дьоммун уйадытыҥ. Ырааһы сырдыгы ыралыыр, үөрүүнү үрдүгү үөдүтэр үтүөкэн киһи эдэр саас таптал бэйэтэ Ньукулай Харитонов Чуор быйыл 85 сааһын туолла. Олуһун таптыыр көмүс күһүн мунчаарар муударай, сырдык сыдьаайдаах кэмигэр, үчүгэй да сиэйэтигэр кини туһунан ахтан, санаан аастыбыт. Эр киһи буолан дьиэ тутан, оҕолору улаатыннартаан, мас олордон уонна ахсаана биллибэт хоһооннорун көччөх гынан көтүппүт дьиэтин аттыгар саха балаҕана сандаарда. Кини киэҥ уораҕайыгар уйан кут олохсуйуо, ураты эйгэ олохтонуо, айар айылгы сатыылыа диэн санаалаах бэйээт олоҕун аргыһа, тапталын таҥарата Зоя Потапова. Бэрт интэриэһинэй, олох түргэн баҕайдык чыпчылҕан кэриэтэ олоҕу олорон ааспыппыт. Онон биһи аҕабыт аатын ото үйэтитэр биһиги улуустарбытыгар, республикаларбытыгар, саламтатыгар улахан махталбытын Сунтаар, Ньурба, республика правительство өттүгэр махталбытын тириэрдэбит. Чараас эйгэлээх чоруун киһиэхэ анаммыт балаҕан ис быраанныын, тас көстүүлүүн сиэдэрэй ураты. Тутуу үс сыл устата үгүс киһи сылаас сыһыанын, уран көрүүтүн, уус илиитин сылааһын иҥэринэн ситтэ-хотто. Аҕатын эдэр эрдэҕинэ аатын чуос үһэн ылбыт уолчаана Дьулустаан хайы-сах эр киһи мургуна буолан маны барытын сүрүннээбит. Иннитигэр туох оҥорон бу харайы күүлэ курдук оҥорон быһыылаатыбыт. Уонна оһох интэриэһинэйдик. Нууча оһоҕун кытта хака оһох көмүлүөгүн Холбоон оҥордубут. Балаҕан илин эҥэригэр ыйаммыт хартыына дьон интэриэһин тарта. Зоя Ильинична аҕата, сэрии кыттыылааҕа, хаартыскаҕа түһэрэр дьарыктаах Илья Никитич Потапов саһарбыт хаартыската хартыынаҕа кубулуйбутун дьэ көрөр кыахтанныбыт. Тоһоҕолоох диэн сайылыкка көһөн иһэрбитин түһэрбитэ кыччыгыйкаан ол кэмнээҕи черно-белай хаартыска. Ону буоллаҕына биһиги талааннаах худуоһунньукка Андрей Чикачевка сакаастааммыт бу хаартыскабытын хартыына гынан оҥотторбуппут. Итиннэ буоллаҕынан барыта хайдах баарбытынан ол хаартыскаҕа баар. Арай уларыйыыта диэн аҕабыт ол кэмҥэ хаартыскаҕа түһэрбит буолан бэйэтэ бэйэтин атын хаартыскаттан туруортаран биэрбиппит. Ньукулай Чуор хоһооннорун олуга, уран тыла, сырдык санаата ырыа курдук ылыныллар. Ол да иһин, төһө да кэм-кэрдии ааспытын иһин, бэйээккэ таптал, махтал аҕырымнаабат. Уустук арааһына эриэхэбэй тыла суох, олох судургу уонна киһиэхэ чугас, түргэнник өйдөнөр тыллаах суруйааччынан билэбин. Ай-тут, хуруй диэн миин отон туох таһаатыыр этэ, поддержкалаһаатыыр кинигэ таһаарыахха, кыттыһыахха диэн. Онон киһиэхэ туохтан элэккэй, боростой ханнык баара киһини кытта уопсай тылы булар, үрдээҕин сыаналыыр уонна убаастыыр киһибит. Тапталы хоһуйбут бэйэ айымньылара уйан дууһалаах, уһуктаҕас уйулҕалаах, айыы санаалаах сахам дьонун үөрдэ, кынаттыы, үрдүккэ көтүтэ турдуннар. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саҥа күн. Истиҥ, иһирэх хайдар үчүгэй баа сюжет биһи көрөн астыбыт. Кыдьык таҥарта бу Николай Чор хоһоонноругар үрдээх элбэх билдэрери бар дии. Мин олортон биирдэстэрин билэбин, мэлдьи сөбүлээн истэбин, радиоҕа үлэлиир да кэммэр мэлдьи холбооччубун. Ол ырыа Мичээрий диэнэн билэҕин дуо? Тыы, это мин эмиэ сөбүлүүр эмиэ бигир бастыҥ ырыа буолар буоллаа. Биллэн турар, Николай Чор бу хоһоонугар кэлин таххыбыт ырыалар эмиэ дьон сүрдээҕин диэн сөбүлүүр, сүрэҕэр чугастык ылынар. Оннуттан инникитин даҕаны кини хоһоонноро ырыа буолан ылланыахтара, аар-саарга атырыахтара диэн биһиги эринньэх тустаахпыт. Биһи биэриибитин салгыыбыт. Билигин буоллаҕына күндү көрөөччүлэрбит Бу соторутааҕыта балаҕан ыйын бэһис күнүттэн 13 күнүгэр диэри, ол эбэтэр күн бэҕэһээ бу аҕыс күннээх Суорун Омоллоон фест диэн ааттаах бырайыак түмүктэннэ. Бу туһунан дьоттон интэриэһиргиир буолуохтааххыт, билигин биһиги сырдатыахпыт. Ол курдук, устуоруйа уонна култуура пааматниктарын харыстыыр Бүтүн Россиятааҕы уопсастыба өрөспүүбүлүкэтээҕи салаата волонтердары үлэлэтэр киин кыттыылаах Саха сиринээҕи култуурунай нэһилиэстибэ эбийиэктэрин харыстыыр департамент, Саха Республиката култуураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтэ Таатта улууһун дьаһалтата Саха сирин култуурунай нэһилиэстибэтин харыстыырга анаан Суорун Омоллоон фест диэн ааттаах волонтердар лааҕырдарын саҥа хамсааһынын тэрийдилэр. Бу бырайыак Саха сирин норуодунай суруйааччыта Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатын сүгэр. Волонтердар лааҕырдары Чөркөөх музейын сиригэр уотугар үлэлээтилэр. Волонтердар политсыыльнай Василий Филиппович Трощанскай балаҕанын өрөмүөннээтилэр, музей сирин уотун өрөр тартылар, ыраастаатылар. Бу сонунан сиэттэрэн биһиэхэ бүгүн Бүгүн дьэ биһиэхэ бу эпипи курдук Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон бүгүн төрөөбүт күнэ диэтибит. Онно дьэ сиэттэрин бу Суорун Омоллоон фест диэн фестиваль күн бэҕэһээ дьэ түмүктэннэ биһиэхэ. Ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын национальнай библиотекатын үлэһитэ, култуура волонтера Сайына Борисовна Кларова. Сайына түһэсэдэн. Дьэ бу наһаа үчүгэй бэҕэһээ айаннаан кэллигит. Таатта Чөркөөҕүттэн де. Биһиги бэҕэһээ сорох бөлөхпүт бэҕэһээ айаннаабыта, сорохпут икки хонук иккилии хонугунан хаста бөлөҕүнэн арахсаммыт үлэлээбиппит. Ол курдук культура министерствотыттан, департаменттан, национальнай библиотекаттан, национальнай архивтан, филологический факультет студентката баара. Барыта биэһинчэ киһи буолан үлэлээбиппит. Наһаа үчүгэй дьотто бу кырдьык даҕаны Саха сирин историятын кэрэһэлиир, харыстыыр улахан проект буолар буоллаҕа дии. Ону бу аан бастакытын ыытылла дии, ыытылынна дии бу маннык проект. Бу Суорун Омоллоон фест аан бастакытын ыытылынна. Бастакы түһүмэҕэ те этиллибитин курдук балаҕан ыйын 5 күнтэн 12 күнүгэр диэри буолла. Иккис түһүмэҕэ бу кыһын, бу күһүн буолар буолла дии. Алтынньыга, хэтинньигэ волонтер оскуолата диэн арыллыахтаах. Онно история, археология, сөргүтүү туһунан лекциялары истиэхтэрэ. Бу өссө бу ылбыт билиилэрбитин өссө чиҥэтэн биэриэхтээхпит. Сайын отун бу бырайыкка төһөлбөх киһи кыттыыны ыллай уонна дьон хайдах настроениелаах ырытта баһалыста. Настроение шөй ба. Антон барта бэһинчэ киһи кытынна. Ол курдук биле араас хаста бөлөҕүнэн арахсаммыт үлэлээтибит. Хорохторо автобуһунан кэлбиттэрэ, хорохтор бэйэбит кэлбиппит. Барта бэһинчэ киһи. Уну тетим эһиги музейга үлэлээтигит, чөлүгэр түһэрдигит, ол туһунан баһалыста кэпсэ хайдах жаһанан олордугутуй бу музей тутутугар олуксуян хайдах олорбут? Полицейный Василий Трощанский ураһа балаҕанын сөргүтэргэ үллэстибит. Сирин отун ыраастаатыбыт, кыргыттар балаҕаны маннык тутууга эмиэ көмөлөстүбүт, сөргүтүүгэ болар булаайы. Ити тохтан музей аттыгар чугас оҕолааҕыра баар эбит. Ол онно тохтообуппут бары. Оҕолааҕырыгар онно күҥҥэ үстэ аһаталлар, бэйэбит повардаахпыт. Лааҕыр оҕолору лааҕыр курдук бэйэтэ. Онотон ол билигин эһиги чөлүгэр түһэрбит кэннэ этэргил атаҕар турда олус үчүгэй буолла диэ. Билигин үчүгэй. Итинникке оттон били үтүҥ былыргы инник сенен дьиэни уоту балаҕаны били сенен киһи ылла даҕаны дьаһайан киирэн барбат буоллаа дии оннуттан үгэһи үтүө үгэһи тутуһаҥҥа тигин оннук баалла саастаах дьоннор бааллара Конкин баара сэрии бэтэрээнэ кини история туһунан лекциялара аахпыта бэйэлэрэ экскурсия оҥорбуттара сиэр-туом туһунан бэккэ билэр дьоннор. Ото бу биһи онно улаханнык тыыппаппыт, били сиэмэнин ыраастаан биэрбиппит, урукку сиэмэнин. Бу култуура волонтердара диэн сыйына хаһан тэриллибитэй? Уонна бу волонтердар истэригэр ыччат баара буолуо, студион баара буолуо, баарытын арый хаастаах да дьоннор баалар буолуо туһунан баһаастык Культура волонтердара диэн былырыын 2019 сыл культура национальнай проект иһинэн тэриллибитэ. Ол курдук культура волонтердарыгар Саха сиригэр барыта холбоон 370-тан тахса киһи бар. Манна бэйэлэрин баҕа өттүнэн үлэлиэхтэрин баҕалаах дьон культура үлэһиттэрэ бэйэлэрэ киирэхтэрин сөп. Культура волонтеры культура диэн сайтка регистрацияланан бараннар төһө бар киирэхтэрин сөп. Ким баҕалаах? Ким баҕалаах. Культура үлэһиттэрэ үксүн киирэллэр. Үксүн киирэллэр. Ааха. Оттон бу культура сылын чэрчитинэн быйыл үгүс тэрээһиннэр бу курдук тэрээһиннэр, хаҥа проекттар сүрэхтэммит тытыллыбыт буолуохтаахтар дьэ. Онуоха кипсиэххэ Бу культура волонтердара туга форума бу кыһын саҥа буолбута бастакытын. Ол кэнниттэн бүтү пандемия болан хаалбытын хаалбыта төбүллэрин курдук онно культура волонтердара бары көмөлөстүбүт билэ сааҕа саастаах дьоннорго продуктанан туохха наадыйалларынан тохтоло суох көмөлөстүбүт. Ол курдук бу Путин медалынан наҕараадаланныбыт. Биһиги Чолан национальный библиотека эмиэ туспа эмиэ наҕараадаланна. Ото устудьоннар бааллар диэтиҥ дьэ? Филологический факультет студентката бар. Бу бассаһыртылар форумҥа. Аны кини бу туохта үлэтэ да дипломна үлэтэ дуу, практиката дуу. Кини бэйэтэ уруккаттан инник баҕала баҕа өттүнэн наар инник үлэлэһэр оҕо эбит. Онуттан бу эһиги чөркөөх үлэтиитэ. Чөркөөх дьоно хайдах көрүстэ, хайдах ылыннай? Атын эмиэ били жоқ эмиэ пандемия кэминэн буолан да хайдах да кинилэр кытта алтыспатахпыт. Бэйэбит туспа түһэммит, бэйэбит бэйэбитин дьаһанан туспа маннык спонсордар администрация олохтоох дьаһалта бэйэтэ материалларынан хааччыйбыт этэ, аһынан үөрүнэн хааччыйбыттара. Оны то олорор сирбитинэн эмиэ хааччыйдахтара диye. Оны тыһын бир төһө да көрсүбэтилер кинилер туураттан бэйэлэрэ эмиэ көмөлөспүттэр, көмөлөһө сылдьаллар диэбиттэр. Хин билэ дьылар бу оҕолор кэлэннэр дьэ бу үчүгэй бай үтүө дьыаланнан дьарыктана сылдьаллар. Та оҕолор буолбатахпыт диэххэ хастаах дьоннор эмиэ бааллар этэ. Барыта опыттаах дьоннор. Отон бу бырайыагы сүрүннээн кимнээх өйөөтүлэрий, иилээн саҕалаан ыыттыларый? Культура волонтерда Сорун Моллон фест волонтер культура волонтердара ыыта культура волонтердара хамсааһын иһинэн ыыта үлэлиир. Ол курдук онно памятниктары харыстыаҕын диэн бырайыак эмиэ ол иһинэн эмиэ үлэлиир. Ол курдук сүрүннээн культура министерствота история уонна культура объектарын харыстыыр департамент эмиэ көҕүлээн үлэлээтэх. Дьоччоҕуна бу Суорун Омоллоонтон саҕалаатыгыт. Уонна салгыы бу курдук классик суруйааччыларын бара тураҕытта. Сорун Омоллоон аан бастаан 1967 сыллаахха кини саҕалаабыт үлэтэ буолар. Бу маннык история культура памятниктарын харыстыырга күүскэ үлэлэһэн Чөркөөхтөөҕү музей, Ленскэйдээҕи доҕордоһуу музей эмиэ баар буолбуттара диэн. Ол курдук кини саҕалаабыт үлэтин бу биһиги салҕыахтаахпыт диэн. Олус үчүгэй. Бу үтүө дьыаланнан дьарыктана сылдьаргытыгар биһиги махтанабыт. Өссө даҕаны бу инникилээх буоллун бу проеккыт. Күнү доҕоттор бу курдук биһиэхэ бу хасырда Биһиги судьябытыгар Саха Республикатын Национальнай библиотекатын үлэһитэ, культура волонтера Саина Борисовна Кларова биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаата уонна бу аан бастакы тыллыбыт Суорун Омоллоон Фест диэн проект туһунан сиһилии бу курдук кэпсээтэ сырдатта. Саинаҕа биһиги махтанабыт. Күнү доҕоттор билигин салгыы буквары хасыр да сулустар сүбэлэрин көтүппүт дьоҥҥонон сулустар сүбэлэрэ гороскоп бу саҥа үүммүт күҥҥэ көрүөххэйиҥ. Хой бэлэлээхтэр, эн кыраттан да үөрэриҥ бу олус үчүгэй өрүт. Чугас киһигин кытта аһаҕас кэпсэтии баар буолуо, кыра бэлэх оҥорон доҕотторуҥ сүргэлэрин көтөх, күҥҥүн сынньалаҥнык ытар. Оҕус бэлиэлээхтэр, сүрэҕэлдьээбэккэ эрэ ылсыбыт үлэҥ ситиһиини аҕалыа, баҕа санааҥ туоларын туһугар бары сыраҕын уур. Дьиэ кэргэҥҥин кытта иирсээҥҥэ киирэ сатаама, сорох ардыгар санааларгын аһаҕастык эппитиҥ ордук. Игирэлэр ханна да бар, эйигин бу күн үөрэ көрсүөхтэрэ. Эн интэриэһинэй сэһэргэһээччи, ханнык баҕарар хампаанньаҕа бэйэ киһитэ буолуоҥ. Күн икки саҥарыгар хомуллуулаах буол, киирэр этиини болҕойон иһит. Араак бэлиэлээхтэр, сүрүн сыалларгын ситиһэргэ тоҕоостоох күн, инники олоҕун сүҥкэн былааннарыҥ олоххо киллэрэн саҕалаа. Үлэҥ таһаарыылаах буолуо, дьону сөптөөхтүк салайыаҥ, харчыгын көрүнэн тутун. Хахай бэлиэлээхтэр, кыһалҕаҕын барытын бэйэҥ быһаара сатаама, чугас дьонуҥ көмөлөрүттэн аккаастаныма, сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар диэни умнума. Кыыс бэлиэлээхтэр кэпсэтиилэр үтүө түмүктэри аҕалыахтара. Дьиэ кэргэҥҥэ истиҥ сыһыаны харыстыыр туһуттан сорох ардыгар төннүү оҥорор ордугун өйдөө. Күүскүн уохун харыстаа, эт-сиин үлэтин атын күҥҥэ көһөр. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Тус олоҕуҥ достул ыйар чинчилээх, соҕотох сүрэхтэр сотору кэминэн олохторун аргыһын көрсүөхтэрэ. Көртөн-нартан туора турума, чөл олоҕу тутус. Дьүһүнү, бодону тупсарар араас дьайыылары оҥоруоххун сөп. Скорпион бэлиэлээхтэр. Сыыһа хардыы оҥорор куттал баар, онон сэрэхтээх буол. Чугас дьоҥҥун хомотума, эрдэ былааннаабатах айантан туттун, инники сынньалаҥҥын толкуйдан, табахтыыр дьон табаххытын быраҕын, спордунан дьарыктанар хайа да түгэҥҥэ туһалаах буолуоҕа. Охчут бэлиэлээхтэр, бу күн бүтэр үлэни сарсыҥҥы күҥҥэ көһөрүмэ, үлэҕин үллэрэ үөрэн, интэриэһинэй көрсүһүү баар буолуо, бастакы санааҕар эрэн, үп-харчы боппуруостарын күн бастакы аҥарыгар быһаарыста. Чубуку бэлиэлээхтэр, олус ситиһиилээх күн күүтэр, күүскүн-уоххун сөптөөхтүк туһан, Үгүс үөрүү баар буолуо, тус олоххун уларытар санаа баһыйыа, бу күн эйиэхэ барыта табыллыа, сулустар эн өттүгэр буолуохтара. Күрүлгэн, сыаналаах иһитиннэрии киириэ, эн саныыр киһиҥ эйиэхэ истиҥ сыһыанын, иһирэх иэйиитин арыйыа. Доруобуйаҕын көрүн, ордук болҕомтоҕун аһыыр аскар уур. Балыктар, күн бастакы аҥарыгар долгуйуу, кыра айманыы баар буолуо. Үгүһү толкуйдуоҥ, ырытан көрүөҥ. Бэйэҕэр тугу эрэ уларытар санаа киириэ, ол эрэн барыта оннун булуо, сүргэн көтөҕүллүө. Бу күн үчүгэйдик сынньан диэн сулустар сүбэлииллэр. Сарсыардаттан сырдык санаарыалаатын баргытын Юрий Кыыма үүммүт күннүүн сүрэх айа сандаардын үтүө сарсыарданан тэһэммит өссө төгүл букабары бэйбэ битиэрэ хардатыы тыһы хайын доҕоттор дура болоруҥ. Үтүө сарсыарданан өссө төгүл бүгүҥҥү күҥҥүт үтүөтэ үксүү турдун, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бу сарсыарда эһигини кытта саҥа күн биэригэ сүрэхтэннибит биһиги, бүгүн бастакы биэрибит Нюргена Батуева уонна Роман Алексеев. Күндү көрөөччүлэрбит бу неделя устата биһини кытта бииргэ буолуҥ, салгыы бүгүҥҥү биһи биэрибитин Лэкиэс тылларыгар мелодиятыгар Сибэкки ырыата диэн сайсары куорытынан клип көрөн түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буоллун ситиһилээх күнү көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.